Donc là, on s'est venu faire enregistrer ce matin. Et puisqu'il y en a une mise en demeure qu'on a servi, nous aussi, contre Alan Ganoo et consorts, donc la commission électorale vont attendre un ruling légal par rapport au cas. Donc, c'est à ce moment-là qu'ils vont prendre la décision, comment ils vont, comme si, aborder cette problématique qui s'est posée ce matin ici au bureau du commission électorale. Me enn lot son de cloche ki nou konpran, se ki le komiser elektoral, selon Alan Ganoo, inn dir ki ni zot lekip, ni Alan Ganoo so lekip pou pa anrezistre sa, e ki sa zafer la bizin get devan Lakour Siprem. Oui, c'est ce que je viens de dire. Donc, évidemment ki se bann komision elektoral ki pou atann bann legal advice par rapport à ça. Ou, an se moman la, ou atann sa desizion la, oubien ou pou al fer bann demars legal? Ben non, nou atann lezot, zot pou rant dan linzonksion selon seki nou konpran. Petet bien sa ki zot pe anvizaze, ben nous, on les attend de pied ferme. Monsieur Bhadain, il y a quelques minutes, Alan Ganoo fek dir ki ou pa finn fer intervention au Parlement, de quel droit ki ou pe... Ben, mo ti a kontan kone what is the link? What is the link? Quel est le, c'est pas avec le problématique de ce matin, quel est le lien? Quel est le lien? Ben, eski le sef sa se desid kouma? Ena enn kriter? Ou ena enn kriter ou? Mwa, non, mwa osi, mo pena. Donk, seki ena lor nou papie, seki ena lor nou konstitision, seki ena lor nou bann dokiman, se sa ki fer fwa. Aujourd'hui, le débat, c'est pas kisannla inn intervenir dan parlman ou pa. La question aujourd'hui, la question fondamentale, c'est kisannla ki hold, ki detenir Mouvman Patriotik. De dimoun pa kapav, bon, de dimoun pa kapav, dakor, mersi. Mo terminn par sa. Dakor. De dimoun pa kapav gard enn parti politik an otaz. Nou, nou finn kre parti la, e la majorite, la tre grann majorite de manm di Biro Nasional di Mouvman Patriotik avek nou. Alan Ganoo limem, li finn dir, li disosie li avek desizion Biro Nasional, e so desizion, se enn desizion politik personel. Zordi, li vinn deklar, kouma dir, li propriyeter LP, alor, Pour revenir aux questions de la demoiselle concernant le Parlement. Donc, puisque l'on parle, allez consulter les Hansard et essayez de passer en revue ce que Alan Ganoo avait dit dans son discours au niveau du budget. Et, mais j'avais intervenu moi aussi. Donc, vous n'avez qu'à comparer et lire, vous comprendriez qu'au Parlement, son combat était toujours contre le MSM, contre ce gouvernement. Kouma le Parti Travayis pe pran sa, kan nou kone ti ena enn rankont avek le Parti Travayis, ki ti pe fer lalians avek le Parti Travayis. Kouma le lider di Parti Travayis pe pran sa, kan ou pa pe, MP pa pe kapav join in avek so nom? Ben, il est cool et serein. Donc, nou les lazistis fer so travay e li enn legal man. Donc, se enn dimoun ki pou azir selon, évidemment, les cours, les décisions qui vont prendre dans les jours, peut-être les heures qui viennent, par les instances judiciaires. O ka ki lasitiasion res koumsa mem e ki sa period de anrezistreman la ferme, ki pou lavenir de Jean-Claude Barbier ak Mabama e eski ou rant dan Parti Travayis? Non, non, n'envisage rien du tout à ce stade. Donc, nou pou avanse selon, an konsekans de bann evolision de la situation. Se sa, ou ve dir la, si o ka ki sitiasion... En conséquence, mais à ce moment, on ne sait pas. On ne peut pas statuer là, à ce moment présent, on ne peut rien statuer, puisque nou ena bann kour ki pou vini, ki pou antann. Ena enn posibilite ou kre enn lot parti, enn lot nom, si pa pe kapav servi sa? Ben, ou danse, ou pe presipit inpe le soz. Les nou avans dan enn lozik. Donc, à ce moment, pour le moment, là, l'heure présent où je vous pose cette question ne se pose même pas. Donk, kote ou, ou pa fer okenn aksion legal pou le moman, ou pa atann Alan Ganoo, oubien ou osi ou fer enn aksion legal? Ou rapel ou ki li finn servi nou an mise en demeure e ki nou finn reponn e nou finn azout bann pwin sayan dan nou, dan nou... An fet, nou finn servi zot osi, hein. Nou osi, nou finn servi zot dan mise en demeure. Nou finn fer zot konpran ki Yassine Ahmad ki pe deklar propriyeter logo e sinbol di Mouvman Patriotik, se di ninport kwa. Ofet, le Mouvman Patriotik kree le 15, le 17 me 2015, e tou dimoun, Yassine Ahmad ti asiz dan lasal, ti pe dekouver ki kouler MP, ki nom Mouvman Patriotik. Li mem pa ti kone ki ki non la ete. Mem pa ti kone se enn rol la ki ete. Mwa, mo finn travay nwit e zour lor sa, mo pou al fer anrezistre sa lor intellectual property right, mwa ki finn kree sa. Donk, zordi, enn an edmi apre, sur la recommandation du Bureau National du Mouvement Patriotique, Yassine Ahmad al anrezistre sa lor nou demann.